Poetry, painting the world with words. Sir, King, Novelist, why England? Poetry, my pressure. Re di sono bolomo re thunya ka boiketlo jwa go iketlela kgwerano ya rena, kgwerano ya go kgwerantšha bagwera le meloko ya lapa, go lokologa ka go lokolla maikutlo ka ge re nabile ka go rata, ga go ratela le go ratišiša lerato la go ratega ga dipelo tša rena. Re di sono bolomo ka mebala ya go se balabadiše kgopolo le maitshwaro, ka mmala wa namune ke tagile boka letago la modimo, ka ge wena o editše ka serolwana sa letlalo le boreledi, o relediša lethabo la go thabiša lefa la rena ka go matana ga phedišano ya rena, gobane nna le wena re di sono bolomo tša go tsoga le meso ya letšatši, senkgiša bose re foka mabosabosana a todi tanta go se kgotla mone. Bonang botse bja tlhago ya kamano ya rena, ga re hloke malao, re atiša lapa ka mejung, ka ge na le yena re di sono bolomo re thunya ka boitshepo bja go thakga